kuhle kule nkundla ke yakonokwinda kwaqhamela yamagcina ngexesha ngecamakho yakwadlamini ngexesha masitabakusheni yakwajama yakwasijadu umhlekazi ngexesha ngecamakho yakwatutuse enomdimba ngexesha ngecamakho tatam ngexesha ke masitamakusheni alithambo likamakwande ngexesha ke masitamakusheni mama mbona kahamba nganalo ngexesha ke camakho okanye mama mbona kanishanga nathambo ngexesha masitamakushe athi sitshiseleni ngexesha ke masitamakusheni wenze kwasebugqirheni masemampondweni ngexesha ke masitamakushe alidini lakho mhlekazi omhle ngexesha ke masitamakusheni oluxoxele ngokwakho ngexesha ke masitamakusheni owenze isicelo zakho kulo mhlekazi omhle ngexesha ke camakho mama mpondo uthi kange kuba njalo mhlekazi omhle ngexesha masitamakusheni kulunge kwindlela zakho zomsolo ngexesha ke masitamakushe bathi bahlekazi bayiquba udilime phandle tatam ngexesha ke masitamakusheni khona ukuze le nkundla ivuleleleke ngomso masitamakusheni akhule onye umntana ngomso ngexesha ke camakho ucekiseke into ngaba nize phezu kwale nkundla ngexesha masitamakusheni nizomxoxela ngexesha sacamakusha omnye afumana ipromotion emsebenzini ngexesha ke camakho afuna ukwenza umbulo phezu kwale nkundla ngexesha ke masitamakusha bathi amahlekazi ngoku aligqushile ifele ngexesha masitamakusheni ifele lakho mhlekazi omhle ngexesha ke masitamakusheni obufuna ulithini mhlekazi masitamakushe qhubekeke kumoya wakho ubuthini na ngexesha ke masitamakusheni obufuna ulithisa kuqhubekeke kuwe mhlekazi masitamakushe obufuna uguqa kulo mhlekazi omhle ngexesha ke masitamakusheni uqhubekeke kuwe ngexesha ke masitamakushe sawuxhonywa sibondo masitamakusheni phezu kwale nkundla ngokwenu ngexesha ke camakho ukubonakalisa uba ngenye imini ngiyakwazi yenziwa imvuma kufa kule nkundla ngexesha ke masitamakushe Ndasawuyenza ngoshekile mama mbondo ngexesha masitamakusheni awuhlanjulule mhlekazi omhle ngexesha ke masitamakusheni ngesi silawu sikamakwande ngexesha ke camakho bekuthandazwa kuso ukuthi kucenga isikhalo ngexesha masitamakusheni wathandazwa kuso ukuthi kuyabulela isikhalo ngexesha masitamakusheni wathandazwa kuso mhlekazi omhle ngexesha masitamakusheni kodwa kuzo kunyusa idini labantu abadala ngexesha masitamakushe ngoku iza kuhlambulula mhlekazi omhle ngexesha masitamakusheni athi mama uNonkuthu baba unoqhathi mhlekazi ngexesha masitamakusheni athi ubuse yonke intsikelelo yakhe ngexesha ke masitamakushe ngogatyeni ke nake ndimama Dingundo ndimpokozo ngexesha letamakho bahlekaza abadla ngexesha masitamakusheni inye ngoku esiseleyo tatam ngexesha letamakho mama mpo uthe banicele nendlela ngexesha letamakho phezu kwale nkundla ngexesha ke masitamakusheni khona ukuze xa usikhulula xhego lam ngexesha letamakho uzosikhulula yonke into ngexesha ke masitamakusheni uthi ungenile kwesuku lango lesihlanu bebe kuphela ngexesha masitamakusheni wamkeleka phezu kwale nkundla ngexesha letamakho bonakala yonke imithetho yakhe ifumana ngexesha ke masitamakusheni angagodole phezu kwale nkundla ngexesha letamakho konke bekushushu ngexesha ke masitamakusheni awuthi awuvashushu ngexesha ke masitamakusheni impholisi ngexesha masitamakusheni kule ntsebenziswano kule mphathiswano kule uxolo ngexesha masitamakusheni ngithi nangaqondi nize kuye ngexesha masitamakusheni naye athi angaqondi ngexesha ke masitamakusheni aze kuni phezu kwale nkundla ngexesha ke masitamakusheni uthi abasalayo sabasale kakuhle ngexesha ke masitamakusheni esithi abahambayo sabehambe kakuhle endleleni ngexesha ke camakho uthi ulindele kwathatha kwandayeni ngexesha ke masitamakusheni kwangqongqosha kwicelakazi ngexesha masitamakusheni khona ukuze ayokwenza ingxelo ngexesha ke camakho esicengacenga amabandla onke ngexesha ke masitamakusheni azahambe nathi apha endleleni ngexesha ke masitamakusheni azatyabalala endleleni ngexesha ke camakho ngoba exesha lixesha elinzima ngexesha masitamakusheni lixesha lesiphithiphithi tatam ngexesha ke camakho zininzi ingozi endleleni ngexesha ke masitamakusheni kodwa sicenga noma onokwindla ngexesha ke camakho basikhaphe ngexesha Kichombi kumnyama ke mna ngexesha ke camakho ngimamani ngexesha ke masitamakusheni uthi kule mphathiswano enkulu ngexesha ke camakho athi awungene ekitchen kubonakala ukusiza ukutya kushushu ngexesha ke camakho ubule nto bakhanga ngokutatyanwe phakathi kwalomzi ngexesha ke masitamakusheni watsho sithi ke ukwenjenje tatam ngexesha ke camakho konke bezokwenza phezu kwale nkundla ngexesha masitamakusheni phezu kwegazi kamhlekazi uza nokhanya ngexesha masitamakusheni uthi ugqibile ngexesha ke camakho uzawulanda istage esilandelayo tatam ngexesha masitamakusheni okwenza ulanda lithongo ngexesha ke camakho elizawukhava lo msebenzi ngexesha masitamakusheni lithi unciphisile ngexesha ke camakho lithi wandisile ngexesha ke siyacamakusha jodi ngumnyabe ke mna ke camakho ndingusukwini masitamakusheni ndingumjwarha ngexesha masitamakushe ndingumqoqo ngexesha ke camakho la utsheli thambo liphele tatam masitamakusheni nithathe lamnquma ubusebenza phakathi kwale nkundla ngexesha ke camakho niwutshise kule nkundla ngexesha ke camakho ungatshayeli okukutya ngexesha masitamakusheni ze kuziphelele phezu kwale nkundla ngexesha ke masitamakushe mama mpondo amuthatha ngexesha ke camakho ingathi
amazwi kunike wona ke xa Master Maguseni ndiwashubile ke xa Master Maguseni uthi imphekele kamandi man Master Maguseni angathanda uba xa phinde buya ngomso litha Master Maguseni azafika ungajikanga mhlekazi azafika usenjalo ngexesha Master Maguseni xa phinde buya kule nkundla ezokwenza ulugqa kamhlekazi ngexesha Master Maguseni azafika ningaphezulu kunoku ngexesha ngecamakho sekungabikho ithanda phakathi kwethu sekungabikho thanda phakathi kwenu nefamily yenu ngexesha Master Maguseni tatam uthi umzali ngexesha Master Maguseni maniboleka impambuko ulithi mhlekazi omhle alifuna kamncane kaloku yonke into ezenzekela pha kulam Master Maguseni andifuna uncama Master Maguseni ndifuna mna ukulandela emveni kwalo msebenzi Master Maguseni ewethu saphehlele nathi siguqa ngedolo Master Maguseni mhlekazi nokhawuleza apha endleleni uzobe right pha Master Maguseni usuhambe ecam kosister wakho man usumpakishela impahla usumcelela into xa isocela indlela kule nkundla uzumkhaphe mhlekazi uba wenza into siyibona distance ezaphinde uzumkhaphe uyombeka kwindawo sitheni esisebenza kuyo inde le distance bangahamba yedwa Master Maguseni uyatsho usoye nathi because asive kamandi asifuna uhamba ngoba bethe siyahamba Master Maguseni yewethu sisiphushi kanti phumeza konke bethu focus Master Maguseni Master Maguseni nisiphethe kakuhle sisiphushi usiphekele kamandi ufes siphe kamandi uthiwa konke apha izolo sisesithi uyosibulala Master Maguseni hayi ke uthiwa ngumsolo kuphushi into benza lanto umsolo qha uba ngajonga ngapha akho themba ajonge ngapha ungabikho themba inyuka into aso yakhe Master Maguseni kodwa iyamtyintsima uzawunyanga apha kokwethu Master Maguseni ukho wathi omnye xa ndincokola naye wathi ingxaki utata Master Maguseni masimkhwaze kule nkundla mhlekazi ngathi inyiliso funeka lisebenzisile makanikhulule Master Maguseni athi yenzani mna ndizubakho kodwa ndiyaninika isupport ngoba unibuyisela umva Master Maguseni nakupha kuphushi makukhuleke camakho tata yakuvuma ibhoko kule nkundla ungasinikwa ngisithanga ungasinikwa ngindonga kodwa intonga lenkundla yakuvuma bendisithi mina nguyomdala kule nkundla kodwa yona nci phakathi kwale nkundla kodwa kuyabonakala uba unamandla tatam Master Maguseni sifuna abantwana onokwindla bakongezelelele uzusebenze mani noba bayathanda okanye bafuni abakunika umkhonto tata Master Maguseni mawubakhokele kule ndlu ekokweni ngexesha Master Maguseni ngoba amandla unawo Master Maguseni futhi iliso lokhokela unalo athandi nalo ke mnakhe Master Maguseni kodwa emzini siyakwazi uzalwa sonke kodwa bemnye umenyulwa ngexesha Master Maguseni inkankwezi nakhanya zonke enkampeni esiphakaphakeni kodwa kuba khona egqama yayodwa Master Maguseni ukwenze nje ukuva kamandi sibali asikuvulele mani nawe usiphethe kakuhle kule nkundla asemzini akho angathi ngunyana walapha yangathi uzalwa usisnix ayathi loo nto usebenza Master Maguseni wabonakala isapoti esikhulu kwinkosikazi yakho Master Maguseni wasibonisa lezi techniques ebesingazazi phakathi kwale nkundla Master Maguseni wathi ikhona ipossibility uba nentende ingangami Master Maguseni kodwa yama Master Maguseni ndifuna ukuthi usungajikwa inkosikazi yakho ngalo lonke ixesha uyisupport seningalahlwa zinto eziningi sengingahlukaniswa zinto eziningi seniyazi uba isuka kude bantu yakubhaqa bani
nalapha kuyinsimbi khona kodwa Pastor Makushe umane uphusha inkosikazi Pastor Makushe kodwa nawe amandla wathulayo asibulele namama kuwe irato wakunama konke mhlekazi man asazi ukuthi sishiye ifamily sethu ngasemva sava kamandi sisinikiseni nakho yokuthi besifuna besifumana futhi dakuba awufuni ukuthi singafumani ude uthi xa uthethe uba nifuminina niva kamandi yeke ndifamily Pastor Makushe noba ngafika ithongo ngenye imini limkhuphe kwathahla senenze njalo nakomnyana zawulandelisa Pastor Makushe lapha kumhlekazi noba ngathi ngomso uthonge utata ubhayi awungena ubhayi kule nkundla senenze njalo ngohlobo lenze ngalo mama Mpomdo Pastor Makushe ndathi ndibawela okanye ndinqwele into ba ndifumane support esingaka anachiki kaloko ixesha nginqumile kaloko ixesha nibahle Pastor Makushe nawe andikubulele mani uzube right nawe because nawe nawe uzube right Pastor Makushe sizama ukuthi ndamkhasikhulule uthi masibele phezulu nkundla kamama siyokwenza ingxele futhi uthi aphendleleni mama Mpomdo saningahlabani ngoba sibheka kwindlela lesibhadu sihamba indlela ende uyongena kumhlaba sebhayi xa sawuqangathi indlela uzobacengo nokwini sabatrive uthangana sekungadrive ithangana abadrive uthangana abadrive urhadele sekungadrive irhadele Pastor Makushe ngalo masicela usikhulule uthi usuthi uyasikhulula basigodwa Thixo ba Pastor Makushe sekudrive umqithi sekudrive sabadrive umqithi uma umusona ubheke emonti Thixo wami naye sekungadrive uMpondo sekudrive abantwana sadrive lokuMpondo Pastor Makushe yewethu asingayikuthethe Pastor Makushe sikhuleta namhlanje singene endlini